Mienh muoz-doic mbuo ga'jienv nor mangc gaax orqc. Mangc gaax naaiv ninh mbuo mborqv duqv mbiauz ih hnoi nyei naaiv nyei laanh fai meih gorngv gaax, meih gorngv deix ninh mbuo gaax. Duqv lorqc, mbiauz mv ndau nyei daaih maaih hec nyei, suang cou deix wetv lungh ndorm naaiv mborqv nangc duqv. A'hitv nyei mborqv duqv. Naaiv ndau wuov ninh mbuo daaih naaiv nziaauc orqc, siang-hnyangx hnoi naaiv yietc zungv mienh muoz-doic daaih naaiv nziaauc naaiv. Daaih naaiv nziaauc naaiv liuz ninh mbuo dorh jienv mungz lo haaix daaih naaiv mborqv mbiauz dangh mangc gaax ninh mbuo duqv mbiauz camv nor naaiv ciqv mbiauz nyanc lo haaix orqc. Mienh muoz-doic mbuo ga'jienv nor mangc gaax orqc. Mangc gaax naaiv ninh mbuo mborqv duqv mbiauz ih hnoi nyei naaiv nyei laanh fai meih gorngv gaax, meih gorngv deix ninh mbuo gaax. Duqv lorqc, mbiauz mv ndau nyei daaih maaih hec nyei, suang cou deix wetv lungh ndorm naaiv mborqv nangc duqv. A'hitv nyei mborqv duqv. Gorngv yie mbuo dorh jienv jai lo haaix ziex nyungc nyei. Dorh jai lo haaix camv hec nyei. Meih daaih naaiv nziaauc camv duqv naaiv fai? Daaih mangc mbeix tatv nzueic cungv aqv, mienh yaac camv. Wuom yaac nzueic. Maaih mbiauz mborqv duqv camv hec nyei. Coqv daaih nduqc nzunc haaix. Daaih nzueic cungv aqv. Naaiv gorngv meih daaih naaiv nziaauc camv hnyangx meih gorngv deix bun ninh mbuo muoz-doic mangc gaax. Meih daaih naaiv nziaauc camv hnyangx mangc gaax hnangv deix aqv. Ndau naaiv ninh mbuo naaiv mborqv duqv mbiauz nyei wuov. Deix mangc gaax ninh mbuo hnangv nor orqc, mangc gaax ninh mbuo mborqv duqv mbiauz nyei fai youz aac? Meih gorngv deix bun ninh mbuo mangc gaax. Mborqv duqv nyei. Dangh nyei caux meih nyanc mbiauz hnangv nyei aac? Gunv nyanc hnangv, maiv mborqv daaih lomh nzoih nyanc hnangv. Yo, naaiv gengh se.